Teb chaws kub hnyiab, teb chaws kub loj tiag tiag li. Khiav, tsis khiav khiav tsis yeej. Ua, loj tiag tiag. Xav pom teb chaws kub hnyiab kub no na. Ob xyoos no lub xyoo phem phem lawm, nyob nyob tej hav zoov no lam tau lam kub hnyiab lawm. Kuv tuaj mus ua si txog qhov no qhov kub hnyiab loj kiag kiag lawm. Kuv los txav ze tej nplooj lwg ncaws tag lawm. Txaus ntshai tiag tiag cov phooj ywg. Npaj siab khiav no yus los nram kuv thiab. Tsis tau lawm, tsis tau lawm, tsis tau lawm. Tsis tau lawm, tom no kub heev loj heev thiab. Loj tag mus no. Tag khiav. Tshav ntuj mas txhob mus pem roob lawm, tej nqeeb txhob mus raws muab neeg siab phem lam hlawv yus lawm, khiav tsis yeej lawm. Yog thaum yus txog ib ntav roob lawm es dub nciab no tuaj, seb nws yuav ua li cas mas. Khiav pem los khiav tsis yeej, khiav tav tod khiav tav nqis hav los hluav taws tuaj, khiav tav tod los hluav taws tuaj, khiav tav pem hluav taws tuaj, nyuaj siab pab yug. Yog li ntawd thaum ntawd ces kuv qhia nej ib qho tswv yim na. Yog tias thaum twg zoo li ntawd nej nqa ntais ntawd ces nej hlawv kiag ntawm nej ko taw ces nej muab qhov ntawm ko taw, nws kub kiag rau pem nej muab ntawd tua kiag rau ces cov nram tuaj txog ces nej dim lawm, khawb qhov nkaus lawm. Kuv tsis zoo, zoo plig thiaj qhia nej xwb os. Sij hawm tag ces mus lawm, sib ntsib dua tsoom phooj ywg nawb.